Bu hayatı böyle mi olur? Düşen hep yerde mi kalır? Gün olur belin doğrulur. Kim ne olacak belli mi olur? Oy. Bu hayatı böyle mi olur? Düşen hep yerde mi kalır? Gün olur belin doğrulur. Kim ne olacak belli mi olur? مشان الله ما تاخذوه. ولدي، مشان الله ما تاخذوه. بابا، لا تاخذوه، مشان الله. ما فيني أعيش بدونه. يعني شو عم تسوي؟ عم بدفنوا لأبي، عم بدفنوا لأبي. Sonsuzluğun ما عم karşısında بستوعب أنا شو عم bir سوي. çocuk düşe kalka büyürken kalkamayız birçoğumuz. Hayat denen sonsuzluğun karşısında bir çocuk أمي لا تتركوني، düşe بترجاكم. kalka ما بقدر من دونكم. büyürken أنا ما بقدر أنجح. kalkamayız birçoğumuz. انت لساتك شاب. يلا حبيبي، ارجع لعند اخواتك. Bu hayatı böyle هن mi ما إلهم حدا غيرك. olur? Düşen hep yerde لا mi kalır? لا Gün تتركوا olur لحالكم. belin doğrulur. Kim ne olacak belli mi olur? Bu أول مرة hayatı بحياتي بحس إني böyle مختلف mi بعد ما لبست هالثياب. olur? بحس إنه عندي فرصة منيحة بحياتي. من شان شو؟ Gün olur belin doğrulur. Kim ne olacak belli mi بصير رجال olur? وأبي وأمي يكونوا فخورين فيي. بكفي عمر. شو بكفي أخي؟ كل يوم تطلع لنا مشكلة ومصيبة جديدة. تعبت ومليت وما عاد فيني أتحمل. أنا ما طلبت كثير، بس طلبت أشتغل وجيب مصاري، هالشي كثير علي. Ama bitmez yolculuklar. Belki biraz canın yanar. عمي تعال. Düştüğün yerde doğrulur. عمي أنا هون. Başlar yine ilk عمي، اخواتي ما عم يتحركوا اليوم. شو عم تقولي؟ كثير ابني، يلا قوم رد علي بترجاك. اعمل اي شيء عمي، بترجاك عمي. Belki biraz canın yanar. Düştüğün yerde doğrulur. Başlar yine ilk adımlar. نروح من هون، نترك اسطنبول. رح نترك أحلامنا هون؟ عمر، بما انه ما في ام واب فوق راسنا ما رح يسمحوا لنا نحلم بنوم. بتعرفوا شو أكثر شيء أنا مالي فهمانته؟ نحن الأربعة قعدنا على هالمقعد، ما هيك؟ كل هالدنيا الواسعة وأخذنا مكان صغير، بس عم يشوفوا هالشي كتير علينا. Böyle mi olur? Düşen hep yerde mi kalır? Gün olur belin doğrulur. Kim olacak belli mi olur? Bu hayatı böyle mi olur? Düşen hep yerde mi kalır? Gün olur belin doğrulur. Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek hayat.